Baccá zamai elan gorí gorí tuáñra aijja 10 bosór, 5 bosór foijjonto parliamentor maze boi boi añár hoto gunogan gaiyó, tuáñra añár hoto prosonsa goijjó. Añí zettór maze moribar ottu ekkán rait koborot táito óiye de tuáñra táibolla no sór. Tóile añí buzílam de pithíbi yíanor maze tuáñra ar hono afon no. Kiyór kiyá afon no? Nizor bibi foijjonto nizor afon no. Ín Allah Kuranot hoó de, nizor fuain foijjonto nizor afon no. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا. Allah formar de, duniyar manob, zara añáre biccác goró, tuáñrare añí zanai didde, tuáñrar bibiyain foijjonto, tuáñrar fuain foijjonto tuáñrar afon no, ín foijjonto tuáñrar ducmon, thík ki na? Ín foijjonto añárar ducmon óibo. Tóile añárar ek nombor, añárar ekmatro afon óibo de jinis yíanor nam ki nam? Amol. Boro gorí hoó na, yíanor nam ki nam? Amol. Ó báiyain, amol gorí. Somainno amol gorí, somainno amol. Ekkán amol foijjonto kiyamotor moidanot koti koti miliyon tiañ diyóre one kinit no fariba. Ekkán amol emon házot aibo de manúc ól zodi jonnotot zaibolla, jahannamot zaibolla faisala ói zagói. Ar uggwá manúc aibo, aiyóre saá de jonnot jahannamor faisala no ór, kiyá gunáও soman, abar suwabও soman, jonnotot zai faribo na? No faribo. Ehón íbattún ontoto fokke ekkán suwab zodi beci óito, hoçé zai faitto? Enke no mate, hoçé zai faitto? Jonnotot zai faitto. Ehón manúc íba fool onna no giyói, hácoror moidanor maze fool, fool ói giyói. Ehón neli motor sorboprotom bafore loi fai, "Abbu, one añáre eto rahám goijjón de na, eto boro córil banaiyón de na, 20-23 bosór foijjonto ekkena buá gore habaiyón de na. Ó bazi, aziya bifodot badi giyói de kebol matro ekkán suwab olla. One añáre rahám goríyore, korom goríyore, somman gorí añáre ekkán suwab don na." En hoile bafe fututtún ebabe luwaibo de, ekkebare hisab nikas céc ói foijjonto ar dahá nai. Nauzubillah, hoó na. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Aiyér na somoi yián? Oboicco Allar dorbarot za foribó, biccác gorón né? Za foribó. Kiyá? Añára gorib, añára durbol, añára komzur. Allah óilde powershil, komotashil. Allar yíanot oboicco za foribó, etolla Allah hoó de din yíanoré doro, yíanoré doro. Baccá zamai abar beggúnore elan gorónor fore, hono zettór maze faisala no fai, hono ekzon parliament razi no óiye, ek rait hoçé táibolla. Buzái no fari? Hoçé táibolla, koborot táibolla. Ekzonó razi no ói. Kintu yían zetón no hoó, yían beggún át baade ki foijjonto tuille? Komota loibolla. Céc bela baccá zamai hoó de, "Háir, osubida nai, agami haliya 2010 son CNG loi ano, maik bano, fara fara zaiyóre elan goró, omuk steconot zo, omuk cóorot zo, omuk zagar maze zo, omuk roadot zo, fottí zaga zaga zaiyóre elan goríba de ekkán jinis, yían óilde ki? Hoó de baccá sáb beci durbol ói giyói, baccá sáb beci komzur ói giyói, aziya more ne haliya more biccác nai. Baccá sábottú ekkán acá de bóle, baccá sábolla zibá kobor kuijjé, híbar maze ze hono uggwá manúc ekkán rait tái farile, manúc íbare dec yíanor komotagan gosái de félaibo." En hoiyóre hoçé elan gorédde? Maikor maze. Abar gura Teknaf óite Tetuliya foijjonto elan gorér, mac dui mac ói giyói, hono hóbor nai. Ek rait hoçé táa foribó de? En hono manúc asé né moribálla saá de? Huzur, añí mori zaibálla sai de. Kintu bou ókkole buijjó somoi somoi, ite kintu mori giyói, añí kiyá no mori, hoó de na, tor zalani añí kiyá mori zai giyói, ei maze maze hoó de. Ei somoi yíanot zodi mori giyói de hóbor uggwá faito. Allare hoói baade sáte hotát mori giyói. Zibone zeto hosto fok na keno, ite yían no hoito. Hoito na? No hoito. Kintu mora foribó ki no foribó? Hono insane pithíbi yíanot, íba musolman óilok, íba kiristan óilok, íba Buddhist óilok, gair koum óilok, hono pithíbi yíanor maze hono koume mora foribó de yíanoré obiccác goré de yían asé né? Mora oboicco foribó de yían fottíkottún biccác asé ki nai? Asé. Ehón mac dui mac foijjonto elan goríyore betto ói giyói, hóbor no fai agiyói. Aiyóre baccá sábe hoó de abar ekká zaiso, omuk zagar maze tuáñra no zoballa, en hoi gari arekkánore abar fathai. Zaiyóre eçe zettór maze maik loi elan gorér, bura manúc uggwá gurar uore hanor maze awaz íba aiccé. Íba mone mone hoó de, "Ín ki hoór? Ekkán rait koborot tái faille gota dec yíanor komota íbare dibo buli hoór. Añáttu to kessú nai, pithíbi yíanot uggwá gura asé de íbare thaimor uore háiddo foijjonto hábai no farir. Ek rait zodi hosto mosto gorí koborot tái faijjí de óile dec yían to añáre diboi." E hoi mone mone hisab nikas gorí baccá sábor dorbarot házir. Subhanallah. Baccá sábore hoó de, "Baccá sáb, ziyán maikor maze hoór, hotá yían ki sóitto né naki mittá?" Hoó de, "Sóitto mani, 2 mac 3 macor uggwá manúc no faidde." Hoó de, "Ó sar, ami redi." "Tuáñra kiyá redi mani? Tui moribi de? Mor age óito añáre dofon gorí diba, hono osubida nai." Ek rait né? Hoó de, "Ek rait." Homa. Ite hoó de, "Ek rait hosto mosto gorí táikkum ni, baade ki óno saiyum de, incállah." Ítara beggúne sorkari bábe zara bahini ól asé, aiyóre dóri dóri cúndor gorí ibare hak gorí hoçé de félaiye? Moijjé de náki mari félaiyé de? Mari de félaiyé. Di kofon tofon forai dofon diyóre aiyé. Bacá sábe hoódde agami haliya fojor ottu tulile motor añár bacá igan ibáre ki de félaiyum. Hagos fottor za boiçók asé, za gul tibil goron asé, complete beggún boiyóre ain fas ói giyé de, agami haliya fojor ottu maze bacá óibo de omuk murubbi. Yián fas ói giyé, ibá uçibar age age. Kintu hakko hoçé giyé de, hoçé giyé de balla? Hoçé giyé de? Keén zaga óibo yián ya? E koborot zonor sáte sáte koboror maze hoba feresta aiyé hon sai. Agami aile cíki hoi fariban na? Duwa feresta aiyé de na hoi no faro? Inor nam ki nam? Munkir Nakir. Aiyé no tin duwa feresta sob somoi táki, aiyé inor nam ki nam? Kiraman katibin. Itarattu uggwá háta asé, háta ibá moronor sáte sáte háta ibár daitto fade hone? Munkir Nakire. Munkir Nakire háta ibá loi manúic zibá mara za, manúic ibár yar maze aida goi. Aiyóre fayujlisanihi, ibáre keén gore? Boá gorai. Yar fore fayuqulani lahu man rabbuk. Boá goraiyóre sorboprotom prosno gore de, tore banaiyé de hon, tore faille de hon, ere fathaiyé de hon, maijjé de hon, etodin foijjonto eto boro córil banai diyé de ibá ke? En hoile motor ibá zodi bala manúic óile motor juab ki dibo? Hé? Faribo malla ne, mashallah. Rabbi Allah. In beggúnor hísab nikac loibar age amalnama zibá asé ibá gosái de félaiye. Añárattú uggwá amalnama asé, tuáñra sára zibon ki goijjí no goijjí beggún leká óiye ki no óiye? No óiye? وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Amalnama ibá aniyóre hoibó de, اقرأ كتابك. Ibá tor amalnama. Añár amalnama mani, hó tui ho bosór boc faiyós? Óde 65 bosór bocíli. 65 bosór foijjonto ki goijjós no gorós? Hoçé accíli no accíli? 65 bosór foijjonto honnor maze boiyóre tui córab háiyos, gaza háiyos, har gibot goijjós no gorós, in beggún ere leká asé, for. En hoiyóre ibá haré dibo? Zibá koborot giyói, ibár jinis ibá dibo. Diyóre ki hoibo? اقرأ كتابك, fori sa, tor gua tui for. Añára to Arobi no zani, kene buzor? In Allar maze koborot zonor sáte sáte duniyar ar hono báca no rakíbo. Koborot zere moto báca óite óite honno Arobi báca. Ónottún fus goribo, ónore hoibo de fori fori ore sinta gor, legi legi ore, za tore diya giyé tui ekka fori fori ekka añárare hoi. Munkir Nakir dini zon boi táibo, uba bole amalnama fori fori hoibo. Amalnama foitte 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 hakkure amalnama forar de dua. Foitte foitte deké de ere ek din na gurare hána duitai diya foredde somoi iyanot diye de sairtaiye. Diye de hotaiye? Ho gonta fore diye? 2 gonta fore gurare adar diye de iyan leki félaiye de hone? Munkir Nakire faiye de háta iba keraman katibine ki gori félaiye? Leki félaiye. Ehón yián Allaye casti aigiyói, casti ki? Hoóde tottún ducótto bari há foribo. Ho góntar lai? 2 gónta ret goijjé de yián Allaye ducót bari tallai ki óigiyói? Casti óigiyói. Ehón mair cúru gorí de félaiye. Mair cúru gorí di, mairó har fora fodiye, foitte, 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 foitte deké de arek din na. Guraiya háibar de bole 3 kezi, diye de 1.5 kezi. Tóile aró ho kezi hom diye? 1.5 kezi hom diye. Yián Allaye mair aigiyói de 300, ó óiye hocót, iye óiye hocót. Sára zibonot golati hái no fare de manúic koboror maze cúru ódde hocót loiyóre, 500 loi. En goitte goitte abbar deké de zuhuror nomaz koza óigiyói, asor ottór maze fori diye de, no fore de noó. Zuhuror nomaz koza ói asor ottót fori diye de yiánor bodola 2 koti 80 ancto lokko bosór manúic ibattún hoçé za forer, jahannamot za forer. Aijó 200 céc no óiye, eçe 300 laiggé, 300or aijó cúru no óiye, somoi yiánot abar 2 koti 80 ancto lokko bosór laiggé ki no lage? En goitte goitte ekkánor fore ekkán, ekkánor fore ekkán, ekkánor fore ekkán, zettót maze aiyér. Iba hoódde, "Ó Allah, duniyar pitibit añáttu no ekkán biça accíl, no ekkán gór accíl, no uggwá fua accíl, no bou accíl, kessú no accíl. Kebol matro uggwá gura accíl de. E gurawaré thaimor uore lalon falon gorí no zani de yiánollai. Aijja koborot zodi mair háiyore zodi rait yián hára fore de óile, ó Allah, kobor ibattún zaiyore duniyar maze, pitibi yiánor maze ekkán dec ziyán añáre gosái dibo hoór, yián zodi añí gosí loi de óile, kal kiyamotor moidanot mair baade de ar kessú no táibo, ó Allah." En hoi, ite sinta gorédde koboror loti. Ki sinta gorédde? Loibolla naki no loibolla? Loibolla na no loibolla? No loibolla. Ehón maittar háite, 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 honó buitta fojor to ki óito? Mair aijó cúru óiye de, céc no óiye, céc óite endilla rait homot hoó házar rait lage hísab nai. Mair cúru gorí diye, mair háto asé de, dua gorát asé, Allah, mair háile honó buitta raittan ekka fura dili na, mair háile ekka raittan fura dili na. En en gorí gorí dua gorát asé, honó buitta raittan fura giyói, rait furaiyóre tarfor din fojoror nomazor fore zedún kormosari ól asé, bahini ól asé, in beggún fulor mala loi, kiyé helicopter loi, abar kiyé kiyé boro boro case loiyóre ibar nam loi, kiyé ibar iyat tulibo de ki manúc naki badcá tulibo de? Badcá tulibo de. En cúndor goríyóre lal carpet bicaiyóre ekebare songsod foijjonto road gorí félaiye. En VIP goríyóre manúc ibare koborottún tulibálla boro boro noubahini, senabahini tuli ready gorí félaiye. Aníyóre koboror maze kura cúru, kurar din hondilla gorí, uggwá fañçar maze añsta don dóijje. Prodhan montri aiyére hoilé, senabahinir uçar maze fata uorttún emmikki miçi tori no tore, 10 zone zai tani dóre de. Aibo de 15 din fore, 15 din age loi uth laile, iba añára dóri fele, miçi tori no fare. Fresh neme ki fare? Ei prodhan montri zodi ekzon koborottún uçe, hoddo engori tulibo fán lager. Tulerle tuler, meçi ek fañça tuler, hono gat bazer ni, hono hóbor fan ni, iba to prodhan montri óibo, iba to badcá óibo. En hoi aste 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 hono buitta kuri holla dahá zar. Itara beggúne holla deker, ibaye ki deker? Dui sair, 10,000, 20,000 manúc ful loiyóre golar maze mala dibolla, welcome zanaibolla, ibare sombordhona dibolla hoiyóre, sero serottún bahini ólte dekírin beggúne iba deker. Iba hoódde, "Tuáñra ere kiyólla aiccó?" "Ken kiyólla aiccó mane, ó sar, salute goródde, kiyólla zari fele re? Ken kiyólla aiccó, ó sar?" "One añárar prodhan montri no ne?" En hoi, iba hoódde, "Tuáñra añáre ful dile diyo ni, tuáñra kini gori añáre rasta gán sári do na bái." Ki dito bole? Rasta gán, beci no, dui hátanik tuáñra rasta goró na. Hoódde, "Ó sar, ken dui hátanik?" "Onora añárattún tula foribo." Hoódde, "Tuáñrattún tula no foribo, añí neçi faijjí de, uçí no faijjum na, añí uçí na." En hoi neçattún uçí, itarare hoódde, añí prodhan montri hoódde na, badcá hoódde na, añí ziyán hoiyán tuáñrattún mana no foribo na, hoódde ken mana no foribo na, rasta sári do. Rasta prothom bar tuáñra sommanor sáte hoiyí de. Rasta sáitto hoiyí de. Bekkún bole ekebare thalai giyói rasta road saf gori di. Itte uitte uçí maijjé de doura. Ze doura asé bekkúne fise doura de re, dóribar ar surot nai. Douraile dourar, itara douraile doura.